Yn ein cymdeithas, rydym yn gwybod bod gwella iechyd a llesiant yn flaenoriaeth, ac yn rhywbeth yma angen i ni annog eraill i ganolbwyntio mwy arno. Mae'r manteision iechyd corfforol a meddyliol yn hysbys iawn, ond weithiau gall fod yn anodd dod o hyd i ffyrdd diddorol a newydd o ysbrydoli pobl i symud mwy. Mae cydweithredu yn allweddol, ac felly mae tîm Symud Mwy adran chwaraeon Met Caerdydd yma i helpu, ac rydym angen eich cefnogaeth. Mae creu cyfleoedd i aelodau lleiaf egnïol ein cymdeithas gael mynediad haws at wasanaethau lleol yn flaenoriaeth. Rydym hefyd eisiau codi ymwybyddiaeth o'r adnoddau sydd ar gael i'r cyhoedd i fod yn fwy egnïol, ymgysylltu â'u cymunedau a helpu i wella eu hyder a'u cymhelliant i symud. I gyflawni hyn, rydym yn gweithio gyda thîm cynllun cenedlaethol i atgyfeirio cleifion i wneud ymarfer corff, NERS, Caerdydd, sefydliadau presgripsiynau cymdeithasol, a phartneriaid gofal iechyd fel ffisiotherapeuthion a meddygon teulu, yn ogystal â darparwyr gweithgaredd corfforol fel grwpiau cerdded, y diwydiant hamdden, clybiau chwaraeon a hyd yn oed cynlluniau garddio. Y nod yw cysylltu pobl a chyfleoedd i wneud gweithgaredd corfforol, a sicrhau dull cydlynol o gynyddu gweithgaredd yn ein cymuned leol. Ein nod yw ysgogi gweithlu cymunedol gwybodus trwy gyfleoedd hyfforddi a datblygu ar gyfer gweithwyr gofal iechyd proffesiynol, presgripsiynwyr cymdeithasol a darparwyr gweithgaredd corfforol cymunedol, tra hefyd yn rhoi cyfleoedd i bobl hŷn ddod yn fwy egnïol a gweithio ochr yn ochr â chymunedau sydd ar angen mwyaf i wella iechyd a llesiant. Gyda'ch cefnogaeth chi ac ymdrech gydweithredol, gallwn helpu pobl Caerdydd i fod yn fwy egnïol, gwella eu iechyd a bod yn hapusach. Cysylltwch heddiw a'n helpu i ysbrydoli pawb i symud mwy.